Karlitang hukuri ti Sophia Phan apran karmuda hut kidun vega bangpu inoda Phan kapang theklong. Karlitang hukuri ti Sophia Phan apran karmuda da puthak ahok peda kang stai longnang jipura KAWJF Bokajan District Committee atum kehang. North Sikkim along longle kang lempena jok ki ongdung arat hemrit kati una. Pinia dapa birtalong penili sami dengmir kilingpi non birtang ton pen arju ponekta. Kedam tang bo signify cap arni Dipu Police Station angkang Lamding Road arlong lang so budhotaro arong amikar sing ti so sopi hukuri ti Sophia Phan pang thek thek thiatum ahemalong ajojirlo pordamsi helepen aptekang amat apran armutekang detlo. Bang so jok kisung ke phovega hemtuna tuma Phan aning ke pathi damjia Phan pura kedam tang bo signify cricket hom arni KACCM tuliram rong hang Karlitang hukuri ti Sophia hem mate virvar along anpale damsi aning pathida. Halapu Karbi Anglong SP do de sang se pen kiri tarlip asai kedeng ajok kedam tang bo signify cap ani kang sam Karlitang hukuri ti Sophie ahem kedam pen langkacho hangdam abang phu inoda Phan Karbi Anglong raikom sai khiatum pangthek pontang lo kepang thek pontang abang phu mati ajojir lo hukuri ti Sophia Phan helepen ke abdam ahut kidun vega bang phu lo puta pangthek pontang lo Halapu bangso puthak Karbi Anglong raikom sai khi jasemet Karbi Anglong SP do de sang se kiri tarlip asai deng ponsi honte meme bang hinia tuma Phan abangki ne pontang lo lapen anparta Karlitang hukuri ti Sophie ahemalong arnikang sam apor langdam pen langkacho hangdam bang hini angbong pen inoda Phan abangki pangthek pontang lo lapen kapang thek pontang abang phua mata ajojir lo hukuri ti Sophia Phan helepen ki abdam ahut sutami kiduna bang phulo pusi pangthek pon kapang thek pontang abang phulake choki hola habar hakim rong pia sopo songjarong pi pusi pangthek pon lapen songjarong pi aprangke Bangalore habar alongsi kachongda damputa pachini pon lahenlo songjarong pi lang pamira nangli tumta pangthek pon ikha songjarong pia Phan Songjarong pia Phan kinep damjia Phan ahemalong anraikom sai khiatum palidamlo bonta ahemalong pen ke kajuya jok nep ingnang pon long ledetlo seta prabjin pen nep ingnang pon vegji pusi Karbi Anglong SP hin pen KACCM rong hanga Phan pon pen pachini pon halapu kisung ke pho ahem tu na tuma Phan KAC hin pen CM relief fund pen lak pho tangka ke rapajir tekang lapen adai ke do tuma Phan aron mate lo aron ateng pen ingsai vek po puta CM rong hang pen kisung ki pho ahem tu na tuma Phan aning pathe tikang News report KTV News Non malom ni hang ni rep ahabar along tomon arbe ke jap ajok penang anarata tum kisung chechak nanglo bangso tomon arbe ke jap aporahut North Sikkim ahabar along abangke akile arbe ki the parpika jok longle kang lempen ki ongdong hemrit pen danglok longle phelang lapen towar pen danglok rihingami anujok do anta penodunang eple bangso arbe ke the ahut jasemet North Sikkim along kedo Swalen River Tista Dam along akile lang ke the pik ajok langnang kang bakpen pheri mimi longle nang ingrai etlo bangso jok bang pharo arata tuma bangki ahemari do anta longle pon pi etlo South Sikkim Majwa arong along longle kang lempen ahemarit kan hokdun lapen apran kedam jui bangke thom atuma Phan lak pho tangka kera pipajir pon po pusi Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang ahin pen pangdak pon Bangsolong lekang raya hut jasemet North Sikkim habar along abangke towar anta phangno etlo lapen anparta rihingami anujok do anta panahok et anpinlo bangso puthak Mangan District Magistrate Hemkumar Chetri tong sekot sai kamkedo ansai pho tuma Phan hangsi mai pado ponsi
bangso long kilang charidun pa media phan pachinipon longle kangle mahut apar gia thanglapen tarak aronga bangki hempana hok et thangjanglo lapen mangan district a hempi kacheleng atowar setami longle kanglem ahut ponplinlo West Bengal Kalimpong Sikkim penpen krong kep kacheleng mate rata chethe abong atowar pi setami hino etlo bangso arbe kithe pen towar do ankana hokdun et ajok nonamat kacheleng jia phan kisung dolang puta pachini pontu News Report KTV News Kedam tang bostik ni phai ke paning vejir lo aporahut inut ningkaning koi rakethom hukuri ti sopia phan apran karmudam de raputhak Karbianglong Women Justice Forum Bokajan District Committee hinpen sangti hidialong kedo methanga sai hemalong pherang kya mai kangni Karlitang hukuri ti sopia phan pangthek thek thia tum apran karmudde raputhak ahok perakang sai long vek nang jipura nilituma hin pen Bokajan Civil SDO along an pinpura lo pajir damlo pusi pherangkia malong pen KWJF Bokajan District Committee tum pen thanpon Nistami ning duklo tapi ning duk parpiklo kasi nilituma hin pen stami dak Bokajan District Committee nilitum dak Bokajan District Committee hin pen stami soarlo akisung aposi nilitum sitami la so puthak ahok pet akang sai ke longjia phasi nilitum hin stami chuning ridun lo kasi pinia bangke nilitum dak Bokajan Civil SDO longsi la pinpura loi pak pen chuning ridam lo alang liphan apran kar mudet abangku apan prajin pen tong sekot pen la kiri katar lip aputhak cerap ceto dun tha la pen cerap ceto dun ji punili tum ning thesi la pinpura lo pidam lo Bangsolong ke EC ke ja tum setami RDP dun rat cerap ceto dun vek nangji athi nilitum soarlo phan kai ke mata nangkelang plot asonsi thekpon longlo lasi lahaya kisung pen setami ke jokwan ke longjia phan kacharia tuma hin pen langdunang ji puta pherangkia malong pen ninje pon si Karbianglong ke the kiding atum pendang lok nilitum kachinghon Dr. Tuliram Ronghang sar pastami semet nilitum soarlo tumakisum alang listami RDP ponpen labang so muso bukuri ti sopi apan apran karmudet pang apan prajit pen la kiri katar lepen alang li pastami ahok akang sai ke longjia phase nilitum ahin pastami kachoning ri pedo pondo lasi non nilitum kedam tang aho setami lapuson lo nilitum soar lo tumakisum non porni setami nilitum jokun e pusi nilitum chini dam lo Pinia Berta ke Lansi Kangton pon iklo domi thak me kardom